Right amser i gwrdd ar dyn ei hun. Y dyn sy'n 5,000 o ffrindiau ar Facebook, Nigel Owens! Ffaith. Ma' hwnna'n ffaith, yndi? Ie, a nag wy'n gallu ado agor nawr, achos ti'n cyrraedd y limit ydw. Fi yna, dwi. Mae'n rhywbeth 200 yn aros, so fi'n mynd i cael gwared rai, felly bydd ti'n un yn o'r cymryd. Ti'n chwarae Nigel Owens? Ti'n un prysur iawn, ti'n mynd i fod yn prysur mis yma, 6 gwlad yn dechrau wrth gwrs, ond ti'n nôl ar y teledu, yn ogystal ag 15, ti'n nôl gyda Jonathan, ond mae yna raglen arbennig yn dos, y dyn tu ôl i'r chwiban. Oes, na gen i gwybod, enw'r raglen ysbryd i gweud nawr wedi gwybod ti. Ydy, mae hwnna, mae'r nos Wener, ydy, cyn raglen Jonathan wedi gwir. OK, cyn i ti weid mwy, mae yna glip dyn ni, felly gwylio hon. Sa'i di gweld eto. Doi yn fyr. O, beth yn galw yn excellent mark wedyn, gyda 13. 12 oedd y minimum. Nes i baso hwnna, nes i gyda 12.9. Ni wedi cadw fi'n 2 to, ni wedi cyrraedd 13 sy'n excellent. Fi'n hapus hwnna, achos mae fe rhyw 8 gwaith yn fwy na nes i rhywbeth yn 3 mis yn nhw. Well done! Waw, edrych lan hwnna. Pa mor ffit wyt ti'n edrych? Dim bod ffit o o'n i. Na? Ti'n mynd hyn, ac mae'n gletach. Na, mae rai bod ni'n praw ffit drwy 3 gwaith y blwyddyn. Oedd yn 4 gwaith y blwyddyn, 3 gwaith y blwyddyn. I bob un o'r dyfarnwyr a'r llimanwyr ag ati? Bob un o'r dyfarnwyr sy'n ar y panel rhyngwladol. So mae'n bryd wedi 16 o'n i gyd fi'n credu. OK. Be allan ni ddysgol o'r raglen yna? Bach o bopau wedi gwir, hanes o'r unig sy'n geni, jyst y bod. Nes bod i nawr wedi gwir, dilyn fi beth fi'n neud bob dydd yn ymarfer, dilyn fi mewn gemau, ti'n bod bach o gydfolwg mwyn... Am faint yn nhw'n dilyn ti i gyd, ta? A byd nhw'n sawl dwrnod i gyd yn ystod cyfnod rhywbeth i 9 mis, ti'n bod. Bydd nhw'n mas da fi'n Seland Newydd, pan ni'n dyfarnu mas yn Seland Newydd, bydd nhw'n rhywbeth 2-3 diwrnod, a wedyn bethach bod y praw ffitrwydd na, a cwpl o bethach i wedi gwir, ti'n bod? Anodd cael y camera un dilyn ti tro amser? Oedd. Ond i fod yn deg, o'n nhw'n eitha dat, os o'n nhw'n y cefndir, o'n nhw ddim yn rhy obtrusive, really, achos... Ond nhw'n ar y cae, ti? Mae ti'n paratoi am gêm, ti'n bod, Ie. ti'n canolbwyntio beth ti'n mynd i wneud, felly, ti'n bod, na, eitha da, na, ddim... Dwi'n mynd credu fydd rhywbeth ni moyn wneud to, sy'n credu, na, ti'n bod, yn neis wedi wneud nawr, ti'n bod, wedyn, gen i weld... Felly mae hwn ymlaen nos Wener. Ydy, nos Wener. Y dyn tu ôl i'r chwiban, achos wnaethon ni weld y teitl, a o'n i'n cweith yn siŵr pwy oedd y dyn tu ôl i'r chwiban, felly wnaethon ni ffindo cwbl o syniadau. Dyma un o'r dynion tu ôl i'r chwiban o'n i'n meddwl oedd yn y raglen, sef Pierluigi Collina. Felly, nid fe yw'r dyn tu ôl i'r chwiban, ond mae yna un arall, felly dyma'r dyn arall tu ôl i'r chwiban, sef y Fat Controller. Dyn tu ôl i'r oriawr fyna, ond mae yna chwiban rhywbeth fyna, felly o Thomas the Tank. A hefyd, mae yna ddyn arall yn dos. Manitas! Ready! Sef John Anderson, o'r Gladiators. O, right. Contenders ready, ond wrth gwrs, ti yw'r dyn tu ôl i'r chwiban ac yn ei gwneud ymddeol. Ti'n gweud na, ges i rannu cyfweliad i fod yn byddwn nhw'n galw'n fideo referee ar gyfres diwetha'r Gladiators. Do fe? Do, ond o'n i'n methu wneud achos oedd nhw'n ffilmo pan oedd gemau rhyngwladol o bethau fwnna, so ffylos i'n neud e, felly nath un o'r dyfarnwyr arall yn Gymru, Hugh Watkins, nath i'n neud e. Pwna glywas i bod nhw'n gweld ti, ti'n bod nhw'n mynd ato ti wneud penderfyniad, ond nhw ddim yn gweld ti. Rhaid, clywed llais. Diddordeb. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i weid, ges ti gyfweliad i fynd ar Gladiators? O, ffach na. Nes i drial y prawf beth i 15 mlynedd yn ôl pan nath Gladiators mas gynta, so o'n i'n marfer lot pan ni. Ti'n goffod cleim yn y raffe, mae'n gamfa, ti'n mynd part o'r test cyn bod ti'n mynd ar Gladiators. Nes i drial na, nes i ddim wneud y cymal nesaf. OK. Rhywbeth arall. Mwy o Nigel Owens ar Esbyd Rec nos Wener. Mae Jonathan nôl. Ydy, mae Jonathan nôl. Mae bwrw'r bar wedi... Bwrw'r bar? Dŵr ati derffyn wedi bwrw'r bar ydi. O wedi gwir, oedd bwrw'r bar wedi mynd fwy o fwy tebyg i Jonathan fel oedd y cyfresu mi mlaen, ti'n gwybod. Felly, a fi'n credu oedd pobl yn moyn cael raglen Jonathan nôl, achos oedd y raglen eitha poblogedd. A dim byd mlaen i wedi gwir ar nos Wener cyn gemau rhyngwladol. Felly, oedd pawb yn disgwyl penwythnos rhyngwladol yn dechrau wedi gwir gyda lot o bobl ar nos Wener pan oedd Jonathan mlaen, felly mae'n nôl nawr. Eleri Sion di gadael, pa i gweud pwy sy'n ei le eto, achos mae'r restr fer dyn ni fe'n oedd pwy oedd di trio am y swydd, felly dyna ni Margaret Williams, Eleanor a Alex Jones. Chi oedd yn dewis, dim dyna'r restr fer go iawn. Ond mae'r un remarkable yn dewis, chi oedd yn dewis?
Na, oedd wedi dewis oedd y dwysau wedi gwneud i ni. Yn y ffodus o Leri methu bod yna. Mae'n fysid ar radio a mae'n disgwyl baba bach ar i o'r teg iddi. Felly, na, so... Alex Jones. Alex ydyn ni nawr, ie. So, na i wedi gweld Alex o. So, dim wrth. Read-through dim wrth a wedyn ffilm o dim wrth. Felly, look out bydd i. Mae'r tri o'n chi yn gystadleuol, ti Roland a Jonathan, ydych chi, felly chi'n mynd fod yn cystadlu i falle gael sylw, Alex, neu chi yn gystadleuol, ydych chi? O, ddau ddim yn nawr, ti'n mynd rhoi arall. O, fydd... O, ni wedi gwneud cwpl o PSCs yn barod, lle ni'n cael ras ar yr afon Taff yn Gaerdydd, yn y rowing club yn Gaerdydd, felly bydd hwnna arno fi'n credu, cyn gêm y lloyd bydd hwnna ar wedi Gwenau, felly bydd yn... Pawb yn cael sioc fi'n credu, pwy sy'n ennill y ras yna? Rai, eithon ni i holi y cyhoedd, pwy yn nhw'n lico, allan o'r tri yn chi, ohonoch chi, gwylio hwn. Eich bod chi'n cael sialensau ar y rhaglen Jonathan, ond y sialens heddiw yma ydy, par yn yr rhain, mae pobl yn ei hoffi. Reit, par yn rhain da chi'n licio fwyaf? Roland. O. So ni'n mynd allan am hwyl, so ni'n mynd efo... Roland. Jonathan. Jonathan, da chi'n mynd am? Ie. Dim Nigel? Na, hwnna. Mae'n fwy at y noed i dydy. O, na fo. Am rwy'n mature, so ni'n mynd am Jonathan. O. Jonathan Davis. Jonathan. Ti'n mynd am Jonathan? Ydw. Jonathan, a pam Jonathan ta? Cos mae'n Jonathan rwy'n nabod. Da chi'n mynd am Nigel, felly? Na. Beth yn Nigel ta? Beth ti'n mynd o dweud sydd o Nigel? O, byswr y sert. Bysat? Di hwn yn ddyn i chdi? Yndi. Yndi. Dwi'n meddwl ti'n cael chydig o hwyl o fatha fi, byswn. Par un da chi'n hoffi fwyaf? O, y toy boy, ia? Y toy boy, Nigel Owens? Ia. Nigel. Faint oed da chi'n melydio ta? Faint i oed o? Rwy 50. Hwn, dwi'n meddwl. Nigel? Nigel, Ia? Ww, hwnna. Swn i'n mynd am Nigel. Nigel? O, dwi'n fengia, mae'n siwr. Yr un o'n nhw. A pam hynna ta? O, mae'r tri o'n nhw'n hyll a mae'r tri o'r de. Mae'r tri o'r de ar y nod yn yna. Pob lwc gyda'r chwe gwlad. Pob lwc gyda Jonathan hefyd ac y dyn tu ôl y chwiban ma'n ymlaen nos Wener. Pryd? Nos Wener ma, cyn gêm Cymru a Lloegr. A wedyn di Sul Wylan yn dyfarnu yn yr Alban wedyn. Felly pob lwc gyda hwnna. Diolch yn fawr iawn. Nigel Owens!